Oke teman-teman, ini dia komputer saya. Untuk casing merek Lenovo, ini casing bekas. Dan ini adalah monitornya. Di sini saya sedang upload video untuk perbaikan USB amplifier. Dan ini sudah 2 hari. Ini filenya berukuran 500 MB-an, sekitar 500 MB, tapi ini sangat lama karena menggunakan jaringan 3G dan sangat susah sinyalnya di daerah saya. Ini sudah hampir 2 hari, ini baru 95%. Dan untuk spesifikasi dari CPU ini saya masih menggunakan versi jadul sekali. Prosesor masih dual core, RAM 4GB, dan mainboard merek SCS atau ICS seri A55F dengan prosesor AMD A4 3300 dan sangat susah dipakai untuk mengedit karena banyak lag. Nah, tadi saya sudah unboxing sebuah prosesor bekas juga, itu AMD A6. Itu belum quad core, belum 4 core, itu masih 3 core atau triple core. Jadi nanti kita coba saja apakah bisa bekerja dengan baik dan apakah ada perbedaan dengan yang dual core yang sedang saya pakai nanti. Oke, simak terus videonya, semoga nanti bisa sesuai harapan hasilnya.
Keep it quiet. See no evil, hear no evil. Nice. Enemy incoming. Hide these bushes. ¡Rodéenlo! ¡Necesitamos más tropas!